Á Íslandi er lýðræði. Lýðræði var fundið upp af forngrikkjum og sömuleiðis má segja að Alþingi Íslands sé ein af elstu lýðræðissamkundum veraldar. Lýðræði í sinni einföldustu mynd er sú hugsun að meirihlutinn ráði. Lýðræði er ráðandi stjórnarfyrirkomulag í nánast öllum vestrænum ríkjum. Með lýðræði er í raun viðurkennt að valdið komi frá fólkinu og það eigi því rétt á að taka sínar ákvarðanir sjálft. Ef við byggjum í landi með einungis 11 íbúum væri lítið mál að greiða atkvæði hverja einustu ákvarðun sem þyrfti að taka í landinu. Við getum haldið atkvæðagreiðslur öll mál og tekið ákvarðanir í samræmi við það sem flestir vilja í hvert skipti. Þetta kallast beint lýðræði þar sem fólk kýs beint allar ákvarðanir. Lýðræði nútímans á uppruna sinn í Evrópu á 18. öld, á tímabili sem kallast upplýsingin vegna hinna mörgu framsæknu hugmynda sem þá komu fram. Þetta var sem sagt á tímum frönsku byltingarinnar og sjálfstæðisbaráttu Bandaríkjanna. Frá því að lýðræði eldist að nýju hefur fulltrúa lýðræðið hins vegar verið algengasta og lífseigasta mynd þess. Í staðinn fyrir að kjósa hvert einasta mál í ríkinu, kjósum við okkur fulltrúa til að fara með okkar atkvæði svo að segja. Á Íslandi kjósum við fulltrúa eða þingmenn til að setja á Alþingi. Alþingi fer með löggjafarvaldið og er valdamesta stofnun þjóðfélagsins. Þingmennirnir eru okkar lýðræðislega kjörnu fulltrúar sem við höfum treyst til að taka ákvarðanir fyrir okkur. Til að setja lög þarf meiri hluti alþingismanna að samþykkja þau og ríkisstjórn landsins þarf líka að hafa stuðning meiri hluta þingmanna. Þetta er okkar útfærsla á lýðræði. Í stjórnarskránni er fjallað kosningar til Alþingis. Þar kemur fram að þingmenn séu 63 talsins og séu kosnir leynilegri kosningu. Þeir eru kosnir til 4 ára í senn. Ekki er kosið á milli einstaklinga, en það kallast persónukjör, heldur er kosið á milli lista af fólki sem eru fulltrúar ákveðina stjórnmálaflokka eða hreyfinga. Til að geta boðið sig fram á slíkum lista til Alþingis þurfa einstaklingar að vera með kosningarétt og hafa óflekkað mannorð. Þeir sem hafa gerst sekir alvarlega glæpi geta ekki boðið sig fram til Alþingis. Allir íslenskir ríkisborgarar sem eru orðnir 18 ára með að kjósa á þing og einnig í forsetakosningum. Á Íslandi er eins og áður sagði fulltrúalýðræði. Við erum með þingmenn sem við treystum til að fara með okkar mál fyrir Alþingi. Meirihluti þingmanna taka þannig ákvarðanir fyrir okkar hönd en þeir þurfa þó að taka tillit til minnihluta þingmanna þar sem þeir eru líka fulltrúar þjóðarinnar. Engu að síður kom upp tilvik þar sem þörf er á þjóðaratkvæðagreiðslum. Þar sem beintlýðræði er notað í staðinn fyrir fulltrúalýðræði. Það á til dæmis við þegar forsetinn skrifar ekki undir lög frá Alþingi. Þá var það skylda stjórnvalda að boða til þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem allir kjósendur geta sagt sína skoðun á lögunum. Ef meiri hluti kjósenda samþykkir ekki lög sem Alþingi hefur sett í slíkri þjóðaratkvæðagreiðslu, taka lögin ekki gildi. Ef meiri hlutin hins vegar samþykkir þau, taka lögin gildi. Mikil umræða hefur verið þjóðaratkvæðagreiðslur og hvert samspil þeirra eigi að vera við fulltrúalýðræði. Til eru lönd þar sem sterk hefð fyrir þjóðaratkvæðagreiðslum, eins og til dæmis í Sviss, þar sem hægt að efna til þjóðaratkvæðagreiðslu ef ákveðin fjöldi kjósenda fer fram á það. Fullkomið lýðræði er hins vegar ekki til. Lýðræði hefur sína galla eins og annað. Meirihlutinn hefur ekkert endilega alltaf rétt fyrir sér. Hann getur gert mistök eins og aðrir. Þeir sem aðhyllast lýðræði telja þó almennt að lýðræði hljóta vera heilbrigðara stjórnarfar en til dæmis einræði, þar sem ein manneskja ræður öllu. Það er engin ein rétt leið til að útfara lýðræði og kannski er það einmitt einn af kostunum við það. Öll tökum við þátt í að móta lýðræðislegt samfélag.